Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире. Время застынет на этом моменте, все, что имею, я отдам тебе. Пальцы сжимаются крепко-крепко, это все, что... Хубова. ملكة ايش رمزان واوي هون ديريكتور زاوج تيزي تالوزر جامسان اليوك شبي نوالا ذا Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Социальный. حوالا سكستم يا ماتشو سمو دلا ستابي ينسر شكولي لي وش عياكا قاعدة ويلش أسويت ريحون حنانس وهاي تعرفم ديت سنسفك حتى تفضل على قاعدة هاي كيك خيدوش ها اندر والله قاعدة ترى بانك شو روح بغوانا دوالي دوش دات ميل ديك بالوانا غير حي شو عشا أخ دقا سهو ميلا بربود حياتيون ألو السلام عليكم. وعليكم السلام. Директор Василий свой такси, я и там микрорайон. Все, да, я это особо делал, лишь 2 минуты. Кенты принятел заказ, микрорайон Дьякова 700. принял жертву Все, давай, не надо, Гуш духон. حولهم